sas, e choir na bisel te čitas duma but. Pačav ke o Del mangel te keras vareso aler. Gata sam te asunas katar o Del? Sam gata te asunes katar o Del? Kon pačal ke amaro Del si Del juvindo? Aleluya. Asun. Sai avela te bisterden so de zor, so de puteria si ka amaro Dad. Amaro Del si Del kai sai ustavel le mulen. Amaro Del si Del kai sai pomenil kodelen kai si mulen. Amaro Del si Del kai sai del traio ka kodola kai si hasarde. Pačas kodo? Apa asun. Dek vremia pal pale kholum ma phrala, phenel manga, hajde ka Spita, bolnica. I tume phenen bolnica? Spita? Me phenav bolnica, so si. Hajde kote, gele me jekh anglal phral, kote ka bolnica. Ai kana das ande soba, leski borioga terni, pe ma san kala šel te merel. Ai dem ande soba, ai lake duj šovoga pe phuv kote roven, ai lako šavogo kote rovel, lako sokro, ai laki sakra kote roven. Ai vor tantunč dučiden ro doktor, ai phenga, ma no sa musai te ramos pe ram. Ke lazim asan katele ke hain sai li vuza, nai kate či žuli. Ai roven le rom, ai roven le rom, ai roven le rom. Ai kana o phral kai sas mansa, aven džilabas. Ai džilabadem ande kodo rum, ai džilabadem ande kodo rum, ai džilabadem, ai vudisardem le Devlesa, vudisailem ka Del. Rotosardem, ai phenav hajde aven. Či thodem o kuvo avri pe phuv. Ai akharel ma o rom, phenga hajde palpale ke pomini sai li mo romni. Si ame Del kai si žuvindo, kai del ame traio. Tu pačas kodo, avna činju, phen leska haleluya. Ai musai te phenav tuke ek divano čačo, asun. De 3, 4, 5 šon palpale si ma ek manus pe muro ilo kai si defel, defel but. Ai kana avel kai vorba, žav ka muro dad, ai phenel manga kana či žanel vo, dav duma ka kado phral. Ai ande 3, 4, 5 šon palpale avili manga vesta ke avilo ek nasvalimos pe leste kai si zulalo. Ai thode ma te dav leste duma, ai či vazdel. Ai thode ma te dav duma ka leski romni, ai či vazdel. Ai thode ma te dav duma ka lesko phral, ai či vazdel. Ai dav duma ka lesko šav, ai či vazdel. Avili ek dar pe mande sar soga nas dar. Phenav tumen la Del, ande khangeri sam, nai? Eta o pastor, nai, kako Mario, dem tute duma k salva, dilerdem le romes. Pai či thodem ka muj 10 džes ando post. Ai pušav tumen, tumen anda Europe kate kai san. So de žene vudisaile anda latsi kana sas nasvalo vazde čo vas? Savoga, nai? Apo tumaro vudimos ai amaro vudimos. Asundem amaro Del kai si žuvindo. Ai eta lo kate maškar amende, kerel le Devleski buči. Či trubul te bistras so de zulalo amaro Del. Ka jekh rom gelem, ai asun so phenel manga. Bari čuda ande lesko kher. Dem ando kher, dikhav kana žas ka baraskasko kher. Ai či trubulas te žas, intajno gelem. Ai kate intajno dem. Le lampi ai o stafo phagado pe phuv. Sas ek trobolo, scandal vareso, ai me dem ando kher. Bari punta. Ai dikh me, mai dilo divano pušten. So gelo pe kate? Leres. Ai vo, klik pe čuda, harem me le borenca, le šavenca, ai phenel manga o rom sa phrul vuzi, intajno, iso si, iso nai. Phenav lašal o Del, ai dikh vo manga. Sai te kerel o Del o ro. Te mangel o Del o ro te kerel, kerel vo. Me phenav tuke ek divano čačo. Amboring leste si ek Del o ro. Numa amende kai sam skopime nai ame ek Del o ro. Amende si ek Del čačo žuvindo kai del traio. Kai pomenil le mulen, kai del traio, kai ustavel, kai skopil, kai sai del tut so godi trubul tu ande čo traio. Pačas kodo, phen aleluya. Dikh so de zor si ande amaro Del. Mulo gažengo phral, duj pheja sa, mulo lengo phraloro. Ai roven, ai roven, ai roven, ai hale čhino, žanen pa kodo, nai musai te činas. Ai dikh so phenel lenga. Inger ma kote. Ai ingerge les kote kal mormãntsa. Ai gelo kote kal mormãntsa, pi ka putran. Ai cupisarde lesko nav, so cupisarde, phenen manga so cupisarde. Mai slole, so cupisarde. Ai ola žene sa Kristo avri. Dale, dale Del, vustilo pai Martea, kerel le čudni, thol vaz kai nai vaz, thol jakha kai nai vaz. Soste či phende? Vusti, so mai phende lesko nav? Phenav tuke soste, kandal mormãnt so lo. Dikh zor kai si ka Del. Te phende mule, vusti, sa le mule kamas vusten. Phende Lazarus, vusti, ke ferdiles mangle te vustel. O Del shai kerel the impossible. Tu pačas kado? Vo shai del tu traio, vo shai lašarel či beda, vo shai lel če ševes pa trava, vo shai lel pharimos pa tute, vo shai lel čhino pa tute. Džanes sostar? Ke nai jekh, sa leste. Pačas kado? A but mar phen aleluia. Na dikh o manuš, po Del o baro, čačo, žuvino, dikh. Ande leste si puteara. Ande leste si ame zor. Ai asun, či ža but. Kado Del kai si čačo. Ai kado Del kai si žuvino. But manuš kamen te duron lestar. Ai kamen te len pe pa lesko drom. Ja, o Del del tu, tu sa duma akana. Sas jekh dar kai sas desa barvalo. Ai sas jekh kher kai nai kha te pi lumia. Ai pe soho džes džanas le džile ande lesko kher. Ai pe soho džes džalas e pačim ande lesko kher. Ai svako felo sas mišto. Sa samo sas ande lesko kher. Ande jekh džes keri pe leske čuda. Vustilo lesko šav ai phenel leske tate: Gata sum. Či mai mangav te besav kate. De ma muro barvalimos te žav tar tutar. Gata sum te skapi ma tutar. Gata sum te mekav e pačiv. Gata sum te mekav o khero kuči. Ai gata sum te mekav o anav. Ai o dad kai si lašo, džanen tumen, dea les so si lesko. Ai boldenisajlo ai golotar. Pušav tumen divan. Tumen gindin ande dui trin džes hales o barvalimos ai manas les kanč? No, nai kadea. Ke phenel pe ande vorba le Devleski: Ai avili e vremia kai bokhajlo. But lea te žal bokhalo kadola loho. Ai kadea si adžes but manuš durilen katar o Del. Na gindisar ke durilen adžes ai tehara kam dikhas e čuda. Lel vremiuca te bokhalos. Lel tajmo te bokhalos. Ai kodo šav dea ande them kai si pherdo streia. Sanas tu andel streia, ande čo traio? Ke me sumas. Kathe phenav tuke, avile ma ando Nemso. Či žanav savo, numa žanav dosta. Žanav Romenge but bars. Ai nai mange pharimos kanč. Jekh džela si mange pharimos. Našti phenav o nav le forosko. Mačkam, sar phenes. Mačkam, bus, sar, sar. Phen, phen, ta, ke tu phenav. Kodo halas ma, te phenav kodo nav, lemsa. Mačke mučka, našti sar phenes. Maras, come on, aleluia, Del si baro, Del si čačo. Ore, asun, ai deas kado šav ande prikaza, deas ando čhino, deas ando streia, deas kai si asva, kai si pharimos, ai avili bokh pe leste, kai našti te inklel. Ai rovel, ai rovel, ai rovel, ai rovel ande bokh. Ai eta golo ka gažo, ai phenel leske: Šaj kerav tuke buči? Ker mange buči, dav tu khabinego kathe. Ai avili famine, i tumen phenen famine, bokh, ora avili bokh ande kodo them, kadea sas? No, me či pačav ke kadea sas. Sar te avel bokh ande kodo them, ai si gažo, kai si les kher, ai si les zigani, ai si khabe kal zigani, kal bale. Šaj avili bokh ando them, avili bokh, ai prikaza po šav bokhasardo. Ke ka them sas love, ke sas gažo, kai si les love, kai si les khabe, kai si les bale. Ai araslo kodo rakhlogo kai soga či gindisajlo, ke kamas arasel ande pesko traio. Ai ande jekh džes avilo kadi či pharimos pe leste ta phendea: Dosta mange. Gata sum. Žav palpale ka muro dad. Ai či džinav ma me jekh šav. Kerđum ma sar jekh sluga kai halavelas e jarda. kai vuzaralas, ke lenge mai misto de sar so si mange. Ai boldinisailo. Ai phirel palpale ka pesko dad. Ai janen so gelo pe vustilo dad, gutilo pe leste, chumidea les, dea les angali, sa kodo gelo pe. Angav tuke dikhas vareso. Ai avilo baro phral, dea o doctor, dea pachi vuzo, pastor. Ai o phral avilo, phengel: So jal pe kate? Soste asal muro dad? Phengel: Bre, cho phral avilo palpale. Mangav tuke dikhas point ande kado text. Soste asal muro dad? Ke jipongelo taro raklo vo ai hasailo, o dad chi asaia. Ta kana avilo palpale lesko shav, pale avili o asamos pe leste. Na kindisar kana tu durios katar o raio, durios katar o Del, o raio bolil kodo. O Del mangel koni te duriol. O Del mangel le jenen te aven skepime. Tu pachas kado, are? Ai, dar so phenel kado shavo, ke hasailem, ai phuklem po drom? No, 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 asun. Lazem me pal Devlesko drom, kana mekas jeli anda amaro traio, eta so si. Kana mekas holi. Ab chi janes so kerdea mange. Nai lasho, nai lashi. So gudi te avela, te avela. Ambolde palpale, haide ka cho dad. Sa avela ke nasvalimos ande cho traio. Ai kodo duravel tu katar o Del. Na dara ke sikadem tuke sar o Del vustevel le mulen. Vo sailel pa tute varesavo nasvalimos, varesavi beda, varesavo trobulo, amaro Del sai pachil. He's creator. I tume mothon creator. Vo sikakerdeas ame. Chi tu na rode, sar phendeas o laci, na rode attraction. Rode the creator. Pachas ke o Del sai kerel svako felo? Kana amboldinisailo, so phendea lesko dad? Na haidi palpale. Chi mangav tu ande muro kher. Chi san dosta de vuzo. Chi san dosta de sukar. Chi san dosta de barvalo. No. O dad naslo avri, dea les angali. Ai chumidea les, ai phendea: Haidi palpale, shava. Thon angristi pe lesko nav. Den pe leste papucha, thon rahami, anen habe, ai aven te avel ame sar eka dad, ke avilo muro shav palpale khere. Chi ferdilea les sar ek sluga, ai shudea les palal, vo dea les palpale so sas les mai anglal. Asunen fuga koto saras, kana dea les e angrusti, than chinai amenge pala e angrusti. Phenav tuke, ande e angrusti sas somnurea. Ai kana jas sas te chines atunchi. Thosas e angrusti. Sar dikhan kodo kleio, kai thos ai ashel o kleio so thodean, e angrusti ashelas ando kleio. Ai vo dea les angrusti: Ja chin tuke, shava, ja tareisar o traio kai sas tu mai anglal. Kana tu amboldes palpale ka Del, ai phenes leske: Tate, mangav te avav khere. Vo lel tu palpale. Apo eta so phenav tuke ajes. Te avela ke gindes ande cho ilo ke durilean. Akana mangav tu te ustes. Te gindis tu ande cho traio ke sai man zureavas ando Del. Na mek te nakhel tu kadea vremea. Ke vo si ek Del kai sai del tu traio. Vo si ek Del kai sai pomenil tu. Vo si ek Del kai chi phirel chi dos. Vo si ek Del kai khosol sva. Vo si ek Del kai ustevel mulen. Pachas kado? Usti akana, usti savo, ke mangav tume te usteas. Akana. Phandavas amare yankha. Vaste cho vast akana. Sar o raklo kai meklas o kher peske adaresko. Haidi palpale, haidi. Aleluya. O Del akharel ame te avas leste palpale, aleluya. Giulia andal čo trajo, e familia, vazde čo vast. Ai phandav če jakha, ai rudžin akana če familiake. Rudžin če džatenge, če romnjake, če khereske. Le tu gindo pe varekaste kas tu but žutimo. Vazde čo glaso ai rudžin amenge, Devles. Ais tuke, Devla, te šunes amari rudžibata, Devla. Ais tuke, Raia, te šaj ači muken čo vast, Devla, pre amende, Devla. Ais tuke, Devla. Pe sa čo lašimo, Devla. Ando anav če šavesko Jesus. Aleluia. Mai si ame baro rudžimo anda Hercules, ai si ame rudžimo anda Petre Bishol Paedia. Rudžis ame amaro dad anda amari phei, ai anda Tapo Lole, amaro dad o Rasai, te avel sastimos pi lesko stato, ando anav le Isusosko. Te aves nasvalo, haide angle. Haide si mai te trubula tumaro so, haide, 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 Rasai, rudžis ame. Haide, haide, Mikey, haide, Adrian, haide, haide, Mikey, haide, rudžis ame. Haide, haide. Haide. Te si nasvale, aven akana anglal, e pastor kas te rudžil tumenge, ai me pačas ke amaro Del si o doktoro kaj sastarel. Kon godi si dukhano, nasvalo, aven akana khub anglal, ai le kaver žene bešas ai rudžis. Haide, amen, amen, te na tomo kada vremea. Haide, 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 palma de kačolar. Che dar na ma zhavel. Come on. Te na dikhel o Del. So kamas Mangav savorendar, adjes si vremea kai o Del otkatil maškar amende. Hajde, na zhukel, hajde, hajde akana, tribunale djilam angle le phral, savora mishar. Hajde anglal, a leso kulto katar o Del o zhumindo. Na zhukel, o time si, o placho si, e vremea si kai o Del kamel te paruvel cho draio. Hajde akana, ano anav le Kristos. Aleluya. Aleluya. Nai chi yek Del, tu phen, sar tu. Adjes so keras ek angli, vazde cho vas, vazde cho vas, phen nai. Nai chi Aleluya. Arakh ker chiro o miraklo kai si opral pa sa. Nai o mai baro miraklo ke mushchile le mule. O mai baro miraklo, zhanes savo si? Kana ek manush del pesko traio le Devleske. Akacha phejori adjes primisarda le Kristos. Aleluya. Kado si baro miraklo, ke barem yek manush dal pesko traio le Devleske. Amen. Aleluya. Me phenav tuke welcome ande familia le Devlesko. Del te sfintsol tu. Aleluya. Amen. Ai si varekon mai kai kamel arakh te del pesko traio le Devleske. Shai avel anglal ži kai zhal o rudjimos. Aleluya. Aleluya. Si ma yek minuto ferdi. Musai amenge te rudjis anda nasvale ke akharde ame. Si ando Shvedo duj sinjora kai si nasvale, lengi mami bushol Angelina, ma angle hine telefono. Ai kola duj sinjora phare, zurale nasvalele, ai ma angle rudjimos. Ai mai si vi amari phe e Paela, pharo lake, nai lake mishto, ai akharde katse ka kapanto, ai kine duma pide te rudjis ame. Manglem as, phralale, Savore, metsas amen, te rudžis amen akadala nasvale, sode žene sam, me pačas ke o Del ašunel amaro rudžimos. Amen. Aleluya. Ašo. Thoda o Del pi bogužlo kaj si kate, varitmon kaj si phanglo ka Hyderabad, thoda o Del anglal peske phi les, sar o šav kaj avilo o pap leke pesko dad ande i vorba, manglo o Del te dikhel kodo šav, kodja šej te avel pap le arja. Na lažan, na daran, o Duho e Devlesko kerel. Hajde, hajde. Aleluya. Amen rudžis amen nasvale. Amaro Del, amaro Dad, amaro Imperator. Prezentis tuke, Devla, akadala duj sinjora kaj si ando Švedo akana, muro Del, sako nasvalimos kaj si ande lengo stato, kaj naj pe gloria le Devleski, akana porončiv anda anav le Kristosko te žaltar. Aj vi amari phe Paela, kodo cancer kaj si ande lako trajo, akana dav duma ka cancer, aj phenav tuke či san welcome ande lako stato, anda anav le Kristosko Jesus te žaltar o cancer, aj šovar maj but te na maj boldel palpale, anda anav le Kristosko me pačav ke tu san o Del kaj sastjares, tu san o Del kaj des trajo, tu san o Del kaj skepis, tu san o Del kaj žutis, aj Raj, te si vareko nasvalo, anda anav le Kristosko le čo sastimo, sako nasvalimos kaj si ande čo trajo, diabeta, high blood pressure, sobodi si ande čo trajo, anda anav le Kristosko, e Raina anda Amerika mangla rudžimos, anda anav le Kristosko akana o Del col pesko vas pe late, aj sako nasvalo kaj si ande kadja sala, kaj si efektime, anda anav le Kristosko, kaste si problemo ilesko, kaste si problemo sogodi nasvalimo, akana ande kado rudžimo, las authority pe čo nasvalimo, anda anav le Kristosko, te žaltar sako nasvalimo, te žaltar sako problemo, anda čo kher, anda či familia, anda čo narodo, porončis anda anav le Kristosko, sako dar, sako depresiona, sako čingara holi kaj avilo pe čo trajo, anda anav le Kristosko te žaltar, aj profetiziva, Raj, pe čo trajo, o sastimo, e zor, e pača, o suncomo, o raduimo, pe čo trajo, pe čo kher, pe či familia, pe čo narodo, anda anav le Kristosko, receive it now. Anda anav le Jesusosko, baro aj luvudime t'avel o anav le Devlesko. Aleluya. Me kamav te mušav katar e khangeri. Atel džuvas taj zhas angle. Atel džuvas, Tato. Katar phenel te zhav angle. No. Ha? Kako phenel pa peske sile te phenav, no? Apa šun so keras. Prezentiv le CV. Mangem te zhav angle. But džene dikhav ke čhine, me phenav, nais tuke Devla, so sas arjat. Aj me pačav ke thaj si te avel inke maj but. Mangas ame lestar akana, ke vo si amaro ande škola Bliss International, kaj kiravel sa o podio, sostar ke džanel sa, anda sako grupo, anda sako narodo nakhavel le romen, le šavroren ande kadala duj džene. Te svincol te o Del, phrala, le Rom angle mandar o bičho te džuvlav le kini, pe gloria le Devleski. Aj me mangas kadi oportunidad. Mangas te kirav le amaro phral o bičho, phendav mange vi amaro phral o Jozo, kerdas neve CD, special le koncert te bičhinel le, amaro phral o Abraham, na bistrel lesko nevo CD kaj kerdas amenca sa ande than, amaro phral o bičho, amaro phral o David, kaj kerdas nevo CD, o Stevie, sa le phral, aj mangas tume, kana getola amaro phral o bičho te kirav le te zhan, te čhinen kadala neve CD. Aleluya! Sa bičho. Astarav lesa. Šute ma te rova, šute ma te čhivde. Aleluya. Indi vas ke o Del vo ča šunel pe ma. Šute ma te čhivde, Devlale, tu mi. Devla, tu avina, aj dan ma čhilo. Aleluya, aleluya, aleluya. Šute ma te rova, šute ma te čhivde. Sostar? Sova čhivde? Aleluya! Sar mai džilavas, savesta glaso. Ka phenev tumenge, te žas, či kam landa. Kade si. Akana nasti mai žav, tin ma. Avri buči, o Del phralarav, e savore sa mišto. Mai si amen, mai si amen sa katar. Kon kamel te šunel amari phen čak. Vi voi žanel vareso. Či žanel but. Zumavas.